kwapezeka munthu atadulidwa ziwalo, anachosedwa maso, maliseche komanso mano. Kwapezeka munthu atakwiriridwa munda. Kwapezekanso munthu winanso atamwalira, wamwalira pafupifupi anthu 4. Mwaswera bwanji amalawi nonse, mwaswera bwanji chigawo chino cha kumasana. This is Comrade Ntanywa pari Mpopo FM. Muliko bwanji nonse, moni wanga ndikufuna upite kwa amabungwe onse talandira moni chigawo cha masana kuno. Moni wanga ndikufuna tupite kuche ku Malawi Fest, landira moni nonse ku Malawi Fest nonse Afro Regions Organization talandira moni, komanso Malawi Freedom Fighters talandira moni. Sinifuna kuiwala Lomwe radio station talandran mon, Nangan Tramanja Boys talandran manja, Luleya Makatan Mfumu Yandodo talandran moni, Asizwe Kuncheu talandran mon, Lighton Mangochi talandran mon, Asimsokwe talandran moni nonse konse kumene mori Richard Pepo, Steve Chimwaza, komanso Nelson Kameja, Aida Mazinga talandran moni. This is Comrade Ntanywa pari Mpopo FM. Also Iwara brother Salo talandran moni. Nanga Anjanji kodi muliko kumene muliko talandran moni. Anjanji talandran moni. This is Comrade Ntanywa. Komanso sindikufuna kuiwala timu yonse ya Limpopo FM, komanso magulonse ya Limpopo FM talandran moni, magulonse ankanga zaona talandran moni, komanso pacha pa Friends of Ntanywa talandran moni. Onse iwala for regional organization timu yonse talandran moni. This is Comrade Ntanywa chigawo cha kumasana, program yatu ya nkanga zaona. Moni wina upite kwa Mayanga, Muribanji Mayanga kumene muliko talandrani moni. This is Comrade Ntanywa nonse mbumba ya Ntanywa talandrani moni konse kumene muli landrani moni. This is your own friend Comrade Ntanywa. Nduna zonse zaboma mulandire moni ala Comrade Ntanywa. Lelo za Kalabanyi nduna zonse zaboma ma MP nonse talandrani moni konse kumene muli. Pomaliza ndinene kuti Malawi nonse konse kumene muli landran moni. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM. Nzanu uyu wajantoliro hii vutu lake ndirama advisors, vutu lake ndiratu kunama antu ama kunamiza kumakuuza kunena kuti koma bwana iniwe bwana Chagwera bwana Malawi ya kukugonda alikuambi atu wabiridwa Dijibozi mwezi lukukugwira kozi, lukukuipana nikono, nilumango kumenya babulo, bu. Limene akumpa ulira rujiri, Chagwera lukubia siku. Awele kuchokera kusaji bagana kujitimba, goda bagana kujiji. Libandi nilandoi bagaviri, iluyo. Ilu mundu wakula kujali. Libo vita mtaringa, mulugu akuendele babade.
dera ukammenyeza ko cyo chititu pita ngoma pita wajantoliro kwe tere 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 alo bagozala ngamo hii wajantoliro kwa ligomba kuko My brother Wabakiri TV Landranison Moni sininga kuiwala iwe ndio ndaiwala china chili chonse Wabakiri TV da Landranso Moni. This is Comrade Tanyo apa Rimpopo FM program yanga chigawo cha kumasana kuno akundipasa ndi Dr. Yoko ameniwa aukalira ku Kasungu nambala yao 0980531215 Dr. Yoko nonsa amene mufuna mankhwala azisamba kapesa ni Dr. Yoko. Dr. odalirika ka muna anthu anakupanga ni chipongwe ka mufuna kusirika tupi ka mufuna kusirika makolano kapitani mukapeze Dr. Yoko. Komanso kuli Dr. Lake amene akupezeka ku Durban nambala yao 074-3780-321 Dr. Lake akupezeka pa 074-3780-321 inonso nonsa amene muli ku Jamestown kapeza Dr. Alfie Chimera amene akupezeka pa nambala iyi 064-128-2423 064-128-2423 futo lina lililonse tangu aimbirani akuthandizeni kamunachosedwa ntchito mufuna mbwerereso ntchito mayankhulo ndi amenewo. Rimpopo ndi Comrade Tanyiwa chigawo cha kumasana. Umamera amafika kumzuzu ngoendetsa ndegeyo sadati kuti atere chifukwa chakuti simaoneka bwino kamba kanyengo imene nalili kumzuzuko kuti yomwe simaoneka bwino ni ndegeyo kapena malo ufuna kutera ndegeyo. Ndikuthamangira kumene ndi kumulanje kumene ndikuthamangira ndi kumulanje kuchitika zinthu zonyasa ndimafuna ndipemphe au nduna wa zachitetezo ngati ndikotheka mukuyenereka kuthamangira kuja kumulanje kudera limeneli timati kwantira manja dera limeneli timati kwantira manja choncho ndimafuna kutenga upite ku polisi kutenga umenewu ndikufuna upite kwa wankulu wa polisi aluhanga polisi yapa polisi yaku Ntramanja unit ikulephera kugwira ntchito yake. Polisi ya Ntramanja unit ikulephera kugwira ntchito yake. Choncho ndimafuna ndipemphe aluhanga achisale komanso ndipemphe mukito kunena kuti tathamangani kwa Ntramanja kumene ndi ku mulanje dera limeneli lili pakati pa Chinakanaka komanso Mkando dera limene lili pakatipa pali police unit imene ikutchedwa Ntramanja. Ntchito ya police unit imene isikudziwika kwachitika ma incident pafupifupi folo a police kuuzidwa sakumapita kukachita attend ndeti mafuna mukatifusire a police amene ali pamene pawa kapena mwasamusepo chifukwa zukanga zimene zikuchitikazo iwo
akuzidziwa. Pa police unit kwa Ntramanja kumeneku kukuchitika zinthu zodabwitsa kwambiri. Kangapo konse kwapezeka munthu atadulidwa ziwalo, anachosedwa maso, maliseche komanso mano. Kwapezeka munthu atakwiriridwa munda. Kwapezekanso munthu winanso atamwalira, kwamwalira pafupifupi anthu 4. Koma chodabwitsa ndichonena kuti anthu aderali akanyamuka kupita ku polisiku, apolisi sakuathandiza. Akanyamuka kupita ku Luchenza, Luchenza akuauza zonoti muperere ku police unit ya kwanu mukapange report. Ndeti mafuna tidziwe anthu akutha mosadziwika bwino. Choncho ni mafuna ndipemphe aluhanga komanso ni mafuna ndipemphe achisale amukito kunena kuti tathamangani mukathandize anthu amenewa. Anthu akungotha ngati makoswe, akungotha ngati makoswe kuti ayikidwa mankhwala. Choncho chitetezo dera limeneli chikuperewera. Apolisi ali kumeneku sitikudziwa kunena kuti munatumiza kuti azikagwira ntchito kapena azingokhalira kumango mwamowa m'mamizi, chifukwa nthawi zonse angopezeka ali pachinakanaka akumwamowa. Ndiye sitikudziwa aluhanga pepani anthu akungofa dera limeneli la Ntramanja. Ndimafuna ndikupempheni kunena kuti muthamangire kumeneko. This is Comrade Tanyiwa pa Limpopo FM. Ndifuna ndithamangire kumachinga kumene kundi kwa TA Chikweu, kumene kundi Machinga South East. Kumene kunali masankho a ADC. Masankho a ADC atachitika kwapezeka zonena kuti Aumali Sungani nda amene awina masankho amenewa. Koma Malawi ndizomvetsa chisoni kunena kuti anthu ena oipa mitima akufuna kumpondereza Aumali Sungani. Ngani yake kunena kwake kuti ndolumala. Anthu mmene amaponya mavoti yawo kumvotera munthuyi anaziwa zonena kuti munthuyi ndolumala. Koma ndi chifukwa chani anamvotera? Ali ndi kuthekera kunena kuti ntchitoyo akhoza kuyigwira ndipo anthu akhoza kukondwa. Ndiye ndimafuna ndiyankhule kunena kuti anduna amene mmaona samaunduna apakati pa ucheni ndi pakati pa ucheni. Comrade moti pakati pa ucheni. Tinena choncho apakati pa ucheni ndi pakati pa ucheni. Maunduna amenewo mukuyenera kuti mutithandizire ngati anthu akuderaku anansankha Aumali Sungani. Akuyenera kukhala mtsogoleri kumeneko, osati chifukwa chonoti ndolumala. Kukhala munthu osaona chisakhale chifukwa, kukhala munthu alubino chisakhale chifukwa, komanso kukhala munthu osauka sizingapangise kunena kuti iweyo anthu asakusankhe. Koma umunthu ndi chikhalidwe chako ndi chimene chimapangisa kuti anthu akusankhe. Choncho ndili ndi chikhulupiriro kunena kuti umunthu wa Aumali ndi umene wapangisa kuti anthu akuderako asankhe. Choncho tufuna mutithandizire akunduna umeneyo woona zosiyana pakati pakuti ndi pakati pakuti. Limpopo ndi Comrade Tanyiwa. Palagaluena kutsholo kwa TA na Nseta aba matumba afetereza 9 agalo amenewa ndi
ndi mafumu awa muti yankhulisa audio tu mafumu muti yankhulisa audio chimene mukutengera fetereza wamphawi ndi chani afumu ana malebere na malebere na magonya afumu amenewa ndi ata a group savala anthu amene wawa abafetereza matumba 90 agalu amenewa ndikuacha agalu chifukwa chonoti alibe cha umunthu ndi omwe wanso mafumu amenewa kukachitika maliro ngati saphikiridwa sima ya nkhuku amakwiya chifukwa chani simunaphikeko sima ya nkhuku lero mukatenga matumba 90 afetereza amene anthu ena 90 akanapeza nawo mwayi ndikuthira mmunda kuti kukachitika maliro muzikanyindula bwino nkhuku zimene mmakadya ku maliro zija mafumu ino muti yankhulisa audiotu ndimafuna ndipemphe benipiri amene muli a local government chonde pakufunika maphunziro mafumu mwapangire maphunziro mwauze ntchito ya ufumu mwina anthu sakuidziwa sikumabera anthu osauka yayi kufunika maphunziro apaderadera amafumu ku Malawi chifukwa zikuoneka kuti mafumu ambiri ndokuba kaya mtengera chakwera kaya banji kaya chigawo chakumasana kuno ndati ndipemphe mabungwe onse chigawo chakumasana kuno ndafuna ndipemphe mabungwe onse ngati a Malawi First, Malawi Freedom Fighters, Four Regions Organization, CDD ndi mabungwe ena amene mwina sinachule komanso radio lomwe Mtramanja Radio Limpopo FM ndimafuna chigawo chakumasana kuno ndipemphe kunena kuti anthu inu ngati ndikotheka ndimafuna ndimvese bwinobwino tikudziwa mitima yathu ndiyowawa titamva kunena kuti mayi mmere na vicha anakakumana ndi anthu ena amabungwe ambiri anapya mtima ndipo tamva ma audio osiyanasiyana anapya mtima kwambiri kunena kuti zona ifeyo amabungwe ife tikugwira ntchito yotamandika dziko likuziwa amayi na vicha angapange zimenezi ndimafuna ndibwere ifeso ali Mpopo tinali amodzi okupya mtima koma timafuna tipange kafukufuku titapya mtima uja sitinangokhala pansi yayi komabe tinapanga zonena kuti tipange kafukufuku tipeze chachitika ndi chani kuti amayi na vicha akapezeke kumalo amenewo Amalawi amabungwe a HRDC ndi ena anapanga mkumano wawo kumangochi anakonza mkumano wawo umene anakakumana kumangochi atakonza mkumano umenewu anthu aja chimene anaganiza ndicho aitana amayi mmene na vicha malinga ndi unduna wawo ndipo mayi mmene na vicha nawonso anali wozizimuka atakafika kumalo kuja ndikukapeza kunena kuti kuli ma members a HRDC amafuna anyamuke achokeko koma anali atafika kale akhala pansi potembenuka chonchi akuona HRDC atere mbali ina
HRDC ndituluka bwanji zinakanika. Tenta akhululukira amayi Mary Navicha siwa amene anaitanisa mkumano umenewu, komano mkumano umenewu anachita kuitanidwa kukakhala ngati guest of honor. Choncho tenta akhululukire sikuti iwo wanda amene anakonza chikonzerochi. Mwina kutsogoloko akhoza kuzakonza mkumano wina azakumana nanu amabungwe azanga. Ndiye tenta akhululukire amayi Navicha iwonso nawo ndokhumudwa ndi ozizwa kumva ma audio anthu mmene atulukira atangopita kumangochi. Choncho nawonso anali odabwa ndozizidwa atakafika kumalo kuja kukapisa kuti anthu ena mwa iwo ali kumene koko ndadani. Akunena kuti mayi Navicha azayesesa kunena kuti ngati pali zokambirana za amabungwe azayesesa kupanga dongosolo ndikuitana mabungwe ena kuti tatenti khale pansi tione kuti kodi tsogolo la zikoli liyende bwanji, kodi ma activists kodi mabungwe mutithandizire bwanji kuti boma liyende bwino, Peter Mutharikayi ayendese bwino mofewa. Zimene zozo akakakhala pansi kutsogoloku azatha kutero. Choncho Malawi ndafuna kukuwuzani komanso ma activists azanga komanso mabungwe ena onse kunena kuti tenta akhululukira amayi Navicha siwa amene anapanga mkumano koma anangoitanidwa. Unfortunately pokafika kumene kuja ndi pamene amakakumana ndi anthu amene sanayeneka kuti akanathaso kuti iwo aone. This is Comrade Tanywa on Limpopo FM pamene tili mu nyengo ya Christmas.